lah bebek. Alif main. Ih, jeleknya baju dia. Ih, dek apa? Dek apa? Dek apa? Senyum dek apa? Iya main. Adeklah bubuk. Alif main. Didandengin. Taput. Hehehe. Senyumnya mana senyumnya? Dek Rafa senyumnya mana? Bis. Kemaki nih. Nggak boleh, nggak boleh. Nggak boleh, sakit dulu nih ya. Iya. Enggak. Adek pinter ya. Iya. Mau sekolah. Dek apa mau sekolah ya? Iya. Main sama ibu, sama mama. Iya. Iya. Main. Nggak boleh menunggu jelek. Bis.